Pak. Masidiga na kuma. Masidiga kuma ide kaso kasla aga pa damoy. Po, sabi mo po. Rolling. Action. Masidigak kumaide, kaso kaslaga pa damoy. Cut. Okay. Pinagpalok mo kumaidan ah. Nagpalot mo maaso ka? Pinagpalok. Taunahin. Nagpalot. Pinagpalot. Nagpalot. Nagpalot daw mas naman ako. Rolling. Baka datigan na. Action. Sos, nagpalot mo masuda ah. Cut. Banyan yun. Nagluko kan, madimot tikas jay ah. No pagapag kisuda. Kaya pa kasi kas kurang. Nagluko kan, madimot tikas jay ah. No pagapag suda ah, kasi. Rolling. Naglukan madimit kasi ano. No pagapag kisuda. Ajay. Rolling. Action. Nagloko kan, madimit tikas day ano, pagapay kisuda. Cut. Sa bagay, gusto ko nam. Muna mo gito naglalakagas. Rolling. Action. Sa bagay, gusto ko na. Cut. Saka di jersey nga sa pulag, nakita kinema, nakasuot kanya na. Pinabasol ko pa yung Andres na nangala. Rolling. Action. Tsaka di jersey nga sapsapulay, nakita kinema, nakasuot ka niya na. Napabasol ko pa ituloy na Andres nga iso tinangala. Cut. Ang damang garudlo ko ni Ema ah. Kontrolado na din ng tabo. Rolling. Action. At dengar luko ni Emma ah. Cut. 90 ba. Yar kadwa anak tuman di balay damayla baka ngamin kaungat nakadi tao. 19. Baka dia. Rolling. Action. Jar, katuan na to man di balay damay lang, baka kaungit na kami na di tao. Cut. Yeah. Jakayat, nauyong ni mama na jay. Baka shotgun na taulom. Kaya Baka sa galan na ulap. taulom. Okay. Jakayat, nauyong ni mama na jay. Baka shotgun na taulom. Shotgun na taulom. Action. Woo! Jakayat. Naguyong ni mama na jay. Baka damdama. Sa galan na taulom. Cut. Yan. Masap yan. Madimot siguro. Pagpakadwa tapay nung kakin Andres. Nohan ni Dimsay. Rolling. Action. Madimit siguro. Pagkadwata pa yun wakin ni Andres, noon kay ni Dimsay. Cut. Pasok. Drake. Nakno tayo nga rod mapanji balay damayla. Ako tayo karoon yung damay lang. Sige hadam mako pa ko jin spot dapat. Okay, baka balipan na jaw. Oo. Kanto tayo nga rod mapanji ko balay damayla. Ako tayo karoon papan yung damay lang. Dua. Rolling. Action. Karoon mapan yung damay lang. Apa? Karoon karoon kompleto. Kano nga rod mapanji balay da, di balay. Kano karoon mapantay yung damay lang. Okay. Kano tayo? Kano tayo? Tayo. Kan yung mapangit na Tayo tayo mapan yung damay lang. Okay, gay mo ba Rolling. Action. Kano tayo mapan yung damay lang. Cut. Ano ba? Kano? Kano tayo? Kaano kun kat mo sumula di ko na. Nabilis. Karano? Taman, nabilis lang. Kano? Kano? Kaano tayo nga mapan ko damayla kasi latan. Medyo Okay, may tadyung bagamon nagbilis lang. Nabilis lang. Ano tayo nga mapangkada mo. Rolling. Action. Kano ko tayo mapan yung damay lang. Cut. Nin rabulos. Kamaw no kano. Pag maumawi pa, pag mamawig. Mamawi. Pag maumawag. Pag mamawag pa, siguro. Kaungan nagpaya dyan. Kamaw no katlaw, pag mamawag pa, siguro kaungan nagpaya dyan. Rolling. Nakasta ka ba tayo?
Okay. Rolling. Action. Kammo no katno. Pag maumawik pa siguro makawit ka na kajay. Cut. Direct. Okay. Apay ngamin tayo ay wum. Pwede man tayo ay Umpay sinaom kindi. Ay mo ka. Apay ngamin tayo ay wumpay. Sinaam kindi nadula amin. Yan lagi sa dia. Rolling. Oh, ngayon tundok na kayo. Action. Ang pwede man tayo ay ayumpay. Sinamgit din. Nadula amin. Cut. Good. Nagkaro kan, uray ampang ni Mayla, lab na lab ko aja eh. Na nakasingsing putso na kanyak. Oh, aja nagkaro kan, uray ampang ni Mayla, lab na lab ko aja. Rolling. Action. Karukan. Uray ampang ni Mayla, lab na lab ko ajay. Ta nakasingsing kanyak. Nakasingsing putso na kanyak. Yung adilas lahat ni Malay. Oy, aja lang, nakasingsing putso na kanyak. Ah, nakasingsing na kanyak. Rolling. Action. Karukan. Uray kas din ni ampang, lab na lab ko ajay. Ta nakasingsing kanyak. Cut. Okay. Good. Duray pa eh. Naungot mo ninang na. Rolling. Action. Duray pa eh. Nagsungit mo ninang na. Cut. Ganyan eh. Madi mo ninang natasawa ka, ano may lamay. Rolling. Action. Madimit ni inang natin asawait ni may lamay. Cut. Uy, cut mo yata natin. Dugata kasi na pulbi.